Урысей Федерацэм щэнхабзэмкӏэ щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ, журналист ӏэзэ Афӏэунэ Рае къызэрытхэмытыжрэ илъэс хъуащ. Илъэс пщӏейм нэс псэуащ ар. Абы и зэхуэдитӏыр, илъэс плӏыщӏыр, лажьэу и гъащӏэр ихьащ. Пенсэ щытӏысыжами, ӏуэхуншэу щысакъым. Тхылъхэр итхыу, тхэуэ, цӏыхухэм дэӏэпыкъуэгъу сэбэп яхуэхъуу псэуащ. Сэри си насып къикӏри, Рае мызэ-мытӏэу сыхуэзащ, сепсэлъылӏащ, лэжьыгъэ щхьэхуэхэри дгъэхьэзырат. Мис а тетхауэ щыта нэтынхэр къэдгъэсэбэпурэ, Рае нобэ дигу къэдгъэкӏыжу аращ. Рае мис мы унэращ здэщыпсэуар, къыщӏэкӏыурэ и нэгу зригъэужьу, мис мыбдежхэм къыщикӏухьу, мы жыг хадэм иту щытмэ, и гум жьы дихуу, гупсысэми, жьы къабзэкӏэ бауэми, и узыншагъэм сэбэп хуэхъуу, мис мыбдеж зыщигъэпсэхуу аращ мы щӏыпӏэр къыщӏыхэтхар. Бахъсэн куейм хыхьэ Куба къуажэм Рае къыщалъхуащ, къызыхэкӏари зыхэпӏыкӏари мэкъумэшыщӏэ унагъуэщ. И адэ Тӏулэ кӏыщ ӏэзэт, Балъкъ ӏуфэм деж езым кӏыщ къыщызэӏуихри, абы къуажэхэм дэӏэпыкъуэгъу яхуэхъуу, ӏэмэпсымэ сыт хуейм яхуищӏу апхуэдэу псэуащ. Тӏулэ и нэгу щӏэкӏащ революцэри граждан зауэми дзэ плъыжьхэм яхэтащ, ауэ ар фейтон зыхуищӏу щыта унагъуэ къулейхэм щыщхэм къыхуагъэгъуакъым, зы жэщ гуэрым яукӏыну къыкӏэлъыкӏуащ. Къэкӏуари зы бжыхь фӏэкӏа я зэхуаку дэмылъу я гъунэгъу дыдэт. Ар бжэм къытеуӏуэу щӏидзащ. Иджысту Лалумыдэм сабий быдзызогъафэри, моуэ тӏэкӏу къесшэкӏын зыгуэри бжэм ӏусын щӏымахуэт уает. Ахуэдэу жиӏэуэ кӏыхьлӏыхь зищӏщ аби, шыгъуэгумкӏэ бжэ цӏыкӏу хэлъти, ди дядэр шыгъуэгу бжэ цӏыкӏумкӏэ щӏэкӏщ аби. Уэс тӏэкӏу къесауэ хуэдэт а жэщми, зригъэщэтэхщ джабэми, ежьэжащ. Мыдрейм бжэр къыӏуихащ. Зы афӏэкӏа зы псалъэ жимыӏэу Лалум кӏэрахъуэ кърихщ аби, фызым еуащ. Арати, сабиих къанэри, Тӏулэ и щхьэгъусэм къытехуа шэм и гъащӏэр ихьащ. Абы иужькӏэ щхьэгъусэ хуэхъуащ Хужьпагуэ. Иужькӏэ абыхэми сабиипщӏ зэдапӏащ. Рае псом нэхъ нэхъыщӏэ дыдэт. Ахэр апхуэдизкӏэ зэрыӏыгъыу фӏыуэ зэрылъагъуу къэхъуати, анэ зырыз къилъхуауэ пщӏэнтэкъымэ. Ди анэм и гъащӏэм къэтӏысу къыджиӏакъым, анэ зырыз фыкъилъхуащ жиӏэу. Е адрей нэхъ сабий нэхъыжьхэмрэ а быдзафэ цӏыкӏум фӏэкӏа къэмынэу, адрейм псоми ящӏэж ди анэр. И гъащӏэм жаӏакъым анэ зырыз дыкъилъхуат жаӏэу. Дызыхуэдэ къэпсу, дызыхуэдэ къэпсу щытащ. Уеблэмэ, сэ сынэхъыщӏэти, псоми зыхуэдэу сагъафӏэрт. Унагъуэм яфӏэфӏт щӏэныгъэ цӏыхухэм щабгъэдэлъым деж. Зэманыр сыт хуэдэу хьэлъэу щымытами, адэ-анэр хущӏэкъуащ я сабийхэм щӏэныгъэ нэхъыщхьэ ирагъэгъуэтыну. Хэку зауэшхуэр къэхъейуэ, Куба къуажэм нэмыцэхэр къыщысам щыгъуэ, Рае етӏуанэ классым щӏэсу арат. Дауикӏ, еджапӏэр къигъэнэн хуей хъуащ, езы Рае игу къызэригъэкӏыжымкӏэ, Сыт хуэдэ библиотекэ яӏат абы унагъуэкӏэ, ахэр нэмыцэм ӏэрамыгъэхьэн папщӏэ, псори ягъэсауэ щытащ. Къатитӏу зэтет школ къуажэм дэтар нэмыцэхэм зэхакъутат, зэтрагъэувэжынуи къаруи яӏэтэкъыми, пщым и унэу щыта къуажэм дэтар ар школ ящӏри, абы ебланэ классым нэс Рае щеджащ. Еянэ, епщӏанэ классхэр къыздиухын еджапӏэ къуажэм дэттэкъыми, а зэманым ирихьэлӏэу Налшык къыщызэӏуахат школ-интернати, Рае абы щӏагъэтӏысхьащ. Щӏэныгъэ къэзгъуэтами, гупсысэ, зыщӏыпӏэкӏэ жыжьэ плъэ гупсысэ къэзгъуэтами, къыздисхар интернатращ. Сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, абы егъэлеяуэ а цӏыхум адрей цӏыху къызэрыгуэкӏхэм ящымыщу, дунейм ар зэзгъэщхь теткъым, зыхуэзгъади щыӏэкъым. Макаренкэ фӏэкӏа дэ абы щыгъуэ директор школу къыдатауэ щыта. Ар Къамбий Хьэмат жари. Адэм хуэдэу къытщхьэщытащ. Абы щыгъуэ интернатым ущӏэтӏысхьэнуи ущеджэнуи гугъут. Илъэсым цӏыху щихым нэс абы щӏэтӏысхьэну кӏуэти, абы щыщу къащтэр щэрэ щэ ныкъуэрэт. Щӏэтӏысхьэхэри щхьэкъэӏэт ямыӏэу еджэхэрт. Нарт хъыбархэм Рае япэ дыдэу щеджар а интернатращ. Анэдэлъхубзэр ищӏэнымкӏэ, бзэм кууэ дихьэхынымкӏэ ар сэбэпышхуэ къыхуэхъуауэ щытащ езым зэрыжиӏэжымкӏэ. Рае игу къызэригъэкӏыжымкӏэ, а зэманым щыгъуэ тхылъкӏи и гугъу ехьт, зы тхылъ закъуэ предметымкӏэ яӏэурати, зэӏэпахыурэ, зэхъуажэурэ, мис апхуэдэурэщ зэреджар. Хэку зауэшхуэр иухами, карточнэ системэр иджыри къекӏуэкӏт. Абы къыхэкӏкӏэ интернатым щеджэ сабийхэри шхынкӏэ гугъу ехьт. Сощӏэж ауэдэ шэджагъуашхэ шыпсыранэ гъэва япэу первэ хьэнтхъупс папщӏэу. Етӏуанэр жэгундэ гъэва тхъунщӏауэ. Ауэдэт тшхыхэр. Экзамен щыттыну махуэм дей прунж гъэвам Кхъуей гъуэжь тӏэкӏу моуэ модиз тӏэкӏу темыгъэщэщауэ ӏыхьэ цӏыкӏуу и гъусэу къыдатырти, дагъи хэлътэкъым, сыти хэлътэкъым, псыкӏэ гъэвауэрат прунжри, сигукӏэ жысӏэт. Зэ зыгуэр слъэкӏыу, зыхуейр къасщтэу сшхы хъууэ щытмэ, мыуэдэ кашэрэ мыуэдэ кхъуейкӏэ си ныбэ из сщӏын жысӏэт, ауэдизкӏэ дыхурикъутэкъым псомикӏ. Ауэ къыдэлыжу сыт гулъытэ? Ди егъэджакӏуэхэр дыкъэзылъхуам хуэдэу къытщхьэщытт. А интернатыр къэзуха ныбжьыщӏэхэр республикэм деж къыщызэтеувыӏэтэкъым, Урысейм и къалэшхуэхэм кӏуэрт икӏи хъарзынуи хэзагъэрт. Раи и ныбжьэгъухэми мурад ящӏащ я щӏэныгъэм Мэзкуу щыхагъэхъуэну. Ахэр абы тезыгъэгушхуар интернатыр дыщэ медалкӏэ къэзуха иужькӏэ Рае щхьэгъусэ хуэхъуа Текӏуий Анатолэт. Толэ илъэс етӏуанэ хъуауэ МГУ-м щӏэст историемкӏэ факультетым. Арати, интернатыр къэзуха ныбжьыщӏэ гупыр Мэзкуу йожьэ университетым щӏэтӏысхьэну. Рае дыжьын медалкӏэ къызэриухам къыхэкӏкӏэ экзамен итын хуейтэкъыми, иужькӏэт абыхэм щакӏэлъыкӏуэжар. А япэ кӏуахэм экзамен ятауэ, ауэ зыри щӏэмыхуауэ Рае ирихьэлӏащ. Ахэм тӏу къахьауэратэкъым, атӏэ конкурсым кӏуэцӏрымыкӏауэ арат. Си гъащӏэр сызэримыгугъауэ хьэлэмэту къекӏуэкӏырт, игу къегъэкӏыж Рае. Сыщыкӏуэм щыгъуэ поездым сису зы лӏы гуэр къызэупщӏащ, Дэнэ уздэкӏуэр Москва? Уи закъуэ туаутӏыпща сабий мыра мыра? Муэдэу еджакӏуэ сокӏуэ мыра? Уи ӏуэхур зыгуэркӏэ мыхъу-мыщӏэ хъууэ щытмэ, зыгуэркӏэ лъэпощхьэпо бгъуэту щытмэ, е общежитие къуамытым, е сытмэ, нэпсалъэ си дей, жиӏа. Шатров си унэцӏэр, жиӏащ. Телефоныр къызитащ. Рае Мэзкуу щынэсам здыщӏэтӏысхьэну хэта Восточнэ отделенэр зэхуащӏыжауэ ирихьэлӏащ. Арати, мо щӏэмыхуауэ щыта и ныбжьэгъухэм я спискэ ищӏри, псори зэгъусэу а Шатровым дей кӏуащ. Ар бжэӏупэм щыт, сэ сыщӏохьэри, Шатровыр къыщӏокӏи, гъусэ зыкъытхуещӏри ди гъусэу Министерствэ высшее образованием нокӏуэри, мыбы я ӏуэхум хуэдэщ, мыхуэдэщ. А лӏыр къыддэӏэпыкъущ, абы дауи ирехъуи, а спискэм университетым нэмыщӏкӏэ геологоразведочный институтым кӏуэуэ щӏалитӏ къытхэтт. А тӏури щӏэмытӏысхьэфауэ. А тӏурикӏ, дэрикӏ спискэ дащӏщ абыми дахэу приказ министра высшего образования. Къэтхьи дгъэкӏуэжи, дыщӏэтӏысхьат, тӏури абы щӏэтӏысхьат, дэ дэ къомри мыбы дыкъыщӏэтӏысхьащ. Зэрыжысӏащи, Рае зыщӏэтӏысхьэну хэта Восточнэ отделениер щызэхуащӏыжым философие факультетым и логики и психологии жыхуиӏэ отделением щӏэтӏысхьэну заявление етх. Ауэрэ гъэ еджэгъуэщӏэр къос, Рае хотӏысхьэ курсым, абы зэрыщӏэтӏысхьэмкӏэ шэч лъэпкъ къытримыхьэу япэ, етӏуанэ, ещанэ махуэхэм яхэсщ. Арщхьэкӏэ Рае аргуэру а курсым щӏэсхэм я спискэм хэмыту къыщӏокӏ. Махуиплӏкӏэ ауэ сыщӏэса философскэ. Махуиплӏкӏэ. Итӏанэ мы Толэ жызоӏэ. Ар уже ещанэ курсым щӏэсти, хьэжь. Илъэситӏкӏэ уэ нэхъ нэхъыжьт. Нтӏэ, мысту хэхъухьауэ уже ищӏэу адэт ари. Накӏуэ, жиӏащ, адрей спискэми деплъынщ-тӏэ. Деплъу, деплъурэ. Филологический, философскэр филологическэу ятхащ, филологический факультетым отделение журналистикэм первый итыр сэращ. Уа, жи, сыкъогужьей, сыкъогужьей, Толэ жери уи насып джэш, жиӏащ. Абы щӏэтӏысхьэну сыт хуэдиз цӏыху хуеӏа, хулъэмысарэ. Зы псалъэ жумыӏэ жиӏа укъыщӏалъэфыжым укъыщӏалъэфыжа апщӏондэхукӏи цӏутӏ укӏуэи абы щеджэ жиӏа. Сыт моду ар гъэщӏэгъуэн, сыт моду мора, мыра жери сыкӏуэри зызутыгъуауэ сытӏысар. Сытӏысри зыми зыри къызжиӏакъым. Щыуэри машинисткэ тезыдзэр щыуэри абы сыхитхауэ арат. Мис апхуэдэу Рае и насып къикӏри, журналист хъуну имыгугъэххэу а факультетым щӏэхуащ. Абы щӏэсхэр япэ секретарь обкомхэм я бынхэр, унагъуэ къулейхэм къыхэкӏахэрати, ахэр Рае щилъагъум мы къомым салъэщӏыхьэну жиӏэу тӏэкӏуи гузэват. Сессиер къэсри, япэ экзаменкӏэ плӏы къехь, адрейхэри тху защӏэкӏэ итащ. Мо генералхэм я бынхэм хэти щы къехь, хэти хуагъэувыххэкъым. Арати, Рае деж псори чэнджэщакӏуэ къокӏуэ. Сыкъаухъуреихьу щӏадзащ. Мобы уеджа, мыбы уеджа, мо пщӏэрэ, мы пщӏэрэ жаӏэу си си еджэгъухэм. Уа, Тхьэ, сэри зыгуэр сощӏэм къызэрыщӏэкӏ. Жысӏэри, етӏуанэ экзамен пять къэсхьащ. Апхуэдэу щӏэздзэщ аби. Хъарзынэу седжащ кӏэщӏу жыпӏэм. Арати, Толэ университетыр къиухауэ Владивосток лэжьакӏуэ ягъакӏуэ. Рае абы щыгъуэ ещанэ курсым щӏэсу арат. Толэ щхьэгъусэ иӏамэ, а щӏыпӏэ жыжьэм ягъэкӏуэнутэкъыми, зэрыкурсу Рае деж лъэӏуакӏуэ къокӏуэ. Кхъыӏэ, мы щӏалэм мыбы нэсыхукӏэ йомыгъэху, лӏо ужьысакъ къэбухыхукӏэ, дэ зыми жетӏэнкъым, а тхылъымпӏэр гувакӏэ дэлъкӏэ лӏо къэхъунум, жаӏэри. Нэчыхь дэ едгъэтха. Урыс нэчыхь. Урыс нэчыхь тӏэ мыстым дыкӏуэри. Зэрышащ кӏэщӏу жыпӏэмэ. Ди гъусэу Горбачеврэ Горбачеврэ и фызымрэ абы ирагъэтхащ. Ари общежитием щӏэст, дэ дызыщӏэс общежитием на Строменки. А ӏуэхур щхьэусыгъуэ яхуэхъури нэхъ псынщӏэӏуэу зэрышат ахъумэ, тӏури фӏы дыдэу зэрылъагъут, я ныбжьэгъухэри зэхыхьэри, хьэгъуэлӏыгъуэ уэдэу зыгуэр хуащӏащ. Толэрэ Раерэ бынитӏ зэдагъуэтащ, Мадинэрэ Маринэрэ. Абы иужькӏэ унагъуэр нэхъ дахэж хъуат, я сабийхэр хабзэ, нэмыс яхэлъу япӏырт. Адэ-анэр тхылъым, щӏэныгъэм хуэнэхъуеиншэу зэрыщытам хуэдэу и бынхэри апхуэдэу къагъэхъуащ. Тхылъ еджэну яфӏэфӏу, ар зыпащӏ щымыӏэу зэрыунагъуэу апхуэдэт. Зы закъуэ бжесӏэнщ абы и щыхьэту. Хъыджэбз нэхъыжьыр лӏы щыдэкӏуэм щыгъуэ къэтӏысщ аби и лъэгуажьэм дей. Папэ, жиӏа, лӏы здэкӏуэм дауэ уеплърэ, жиӏа. Къиухат уже лажьэт, илъэс хъуауэ лажьэт хъыджэбз цӏыкӏур. Хъарзынэу соплъ, Диночкэ, жиӏащ. Уздэкӏуэнури сощӏэ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, уэ зыбгъэпщкӏу щхьэкӏэ сэ солъагъу ар, жиӏащ. Итӏанэ жиӏа нэхъ нэхъ лъапӏэ дыдэу сэ сиӏэрикӏ узот, жиӏа. Моуэ худэплъейти, книги, что ли? жиӏа. Двухсоттомник абы щыгъуэ я подпискэ тщӏауэ диӏэти, а том щитӏыр узот, жиӏа. Пап, пап, себгъэхъулӏащ. Ар дыщынкӏыу тыгъэ хуэзыщӏам тхылъ жагъуэу илъагъурэт. Абы етӏуанэ курсыр къыщиухам Налшык къагъэкӏуэжат практикэ иригъэкӏуэкӏыну. Ар здэщыӏар Ленин гъуэгу газетыращ. Абы щыгъуэ зы цӏыхубз щылажьэтэкъым Адыгэ псалъэм, псори цӏыхухъут. ӏейуэ яфӏэкӏуэдауэ къагъуэтыжа модэу, псом зыкъысщӏагъакъуэу ауэдэу. Езы ар командировкэ кӏуэмэ, сэри сыздашу, сагъэлъагъуу, сагъащӏэу ауэдэурэ, абы зезгъэсауэ хъарзынэу зыгуэрхэри стхыуэ сыту ауэдэу. Практикэмкӏи тху къэсхьауэ щытащ. Арати, литературный сотрудник жиӏэу и дипломым иту Мэзкуу университетыр къиухри, Рае минрэ щибгъурэ хыщӏ гъэм Налшык къигъэзэжащ. Абы практикэ здригъэкӏуэкӏауэ щыта Ленин гъуэгу газетым лэжьэн и гугъэу игъэзэжат. Сыкӏуэри, я редакторыр Москва щыӏэу срихьэлӏащ. Сызыхуэза щӏалэм и унэцӏэр жысӏэну сыхуейкъым, и цӏэ ӏейкӏэ згъэӏуну сыхуейкъым, ауэ сыщӏыхьэри, бжэ къыӏусхи сыщӏыхьэри, къыщӏыхьаӏэ, къыщӏэмыхьаӏэ, и щхьэ къиӏэтакъым, тхэуэ щыст. Пэшыр инт, куути, адэ езыр щыст, сэ бжэм дей сыщытт сыщӏыхьауэ. Зыкъомрэ щыта иужькӏэ тӏэкӏу сыкӏуэтащ. Итӏани къызэплъакъым и щхьэ къиӏэту. Итӏанэ стӏол бгъэдэсым сыбгъэдыхьащ. Сыбгъэдыхьэри, сыт ухуейт, дахэ, жиӏащ и щхьэ къиӏэтри. Сэ еджэн сухри сыкъэкӏуэжат, аращ журналистикэращ сызыхуеджар, мыбы практикэ. Щезгъэкӏуэкӏауэ щытати, хъуну щытмэ, мыбы сыщылэжьэну арат, жысӏащ. Сэ и щхьэр егъэзыхыжи а зэрытхэм зэритхэу, Уэлэхьи, дахэ, дэ дрикъун место димыӏэ, жиӏа, дэнэ къэна. Арати, сащӏэкӏыжат. Рае псалъэ къыжраӏахэр тӏэкӏуи и жагъуэ хъуат, сэ урысыбзэкӏэ сымытхэфу аратэкъым, ауэ адыгэбзэкӏэ нэхъ къащтэти арат, жери апхуэдэу игу къегъэкӏыж абы. Иужькӏэ телевидениерат лэжьапӏэ здагъуэтари, абы кӏуащ. Студием щекӏуэлӏам, абы я унафэщӏыр щыӏэтэкъыми, абы и къуэдзэ Мыд Хьэжмусэ деж щӏагъэхьащ. Абы щыгъуэми Рае тӏэкӏу гузавэрт, дауэ къысӏущӏэну пӏэрэ жиӏэу. Журналист къэбух, журналистский факультет къэбухауэ, дэ диплом пӏыгъыу, уэлэхьи, ди дежкӏэ ар ехъулӏэныгъэм дехъулӏам укъэтщтэнум, жиӏащ. Рае телевидением илъэсищкӏэ щылэжьащ. Сабий етӏуанэр игъуэтын хуей щыхъум, декрет кӏуащ. Абы щыгъуэ декрет отпускыу къекӏуэкӏыр махуэ щэныкъуэрэ хырэт. Ауэрэ и дэкӏыжыгъуэр къэсат, абы ирихьэлӏэу радиом и комитетым и унафэщӏыр къелъэӏуащ я зы лэжьакӏуэ сымаджэ хъуати, ар хъужыху къэкӏуэну. Радиор я гъунэгъут, къекӏуэкӏыжурэ сабийри игъэшхэну ӏэмал иӏэнути, зэкӏэ абы Рае арэзы техъуащ, бынхэр къыдэкӏуэтеймэ, телевидением игъэзэжын и гугъат. Телевидение си псэм дыхьат хуабжьу, зыри ӏэмал димыӏэ пэтэ. Зы ӏэмал штук диӏэтэкъым дэ дэр-дэру дыкъихьу дыпсалъэу, дэ тхыдэ жытӏыжу. Ар гугъут ди ӏуэхур, дызыщӏыпӏэ дыкӏуэным машинэ димыӏэу, машинэ тедзэкӏэ дыкӏуэу, аппаратурэ димыӏэу. Итӏани фӏыуэ плъэгъуат. Итӏани фӏыуэ слъэгъуат. Япэ лъагъуныгъэ жыхуиӏэрауэ. Арати, радиом сыкъэкӏуар згъэзэжын фӏэкӏа си гугъакъым. Арщхьэ сыдихьэха си фӏэщ. Абыикӏи. Абы ауэдизкӏэ сыдихьэхати, зыкӏи схуэхъужакъым. Ар здагъэкӏуа радиор абы щыгъуэ нэхут, хуитт, инт, унэлъащӏэхэри псори ирикъуу щӏэтт. Зэуэ редакцищым щагъэлэжьэну ягъэкӏуащ сабий редакцэм, щӏалэгъуалэм, литературнэ драмэм. Минрэ щибгъурэ хыщӏрэ и гъэм Рае радиом и редактор нэхъыщхьэ ящӏ. Ар абы щыгуфӏыкӏауэ жыпӏэ хъунукъым, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, абы мурад зыхуигъэувыжахэр зэримыгъэзэщӏэфыр игу къеуэрт. Ауэ абы и мурадыр иужькӏэ къехъулӏауэ жыпӏэ хъунущ, цӏыхубзхэм папщӏэ Ӏэдииху журналыр адыгэбзэкӏэ къызэригъэпэщащ. Сэ си вступительнэм хуэмышыӏэ пщтырафэ жиӏэу жысӏащ а журнал хъуну сызэрыхуей щӏыкӏэр. Адыгэ хабзэм жысӏащ, хэбдзын гуэри хэлъынкӏэ хъунщ, ауэ адыгэ хабзэм ауэдизкӏэ куущ, ауэдизкӏэ куэдщ, ауэдизкӏэ гъэсэныгъэ бгъэдэлъщ абы, ауэдизкӏэ къулейщи, ар къэдмыӏэтыжу хъунукъым, жысӏащ. Си гугъэмкӏэ абыкӏэ зыри къытпэрыуэнукъым. Итӏанэ дызэхэфхрэ, ди нэхъыжьыфӏхэр, жысӏащ. Фэ сыт жыфӏэнт ди нобэрей цӏыхубзхэм я щытыкӏэмкӏэ, я дуней тетыкӏэмкӏэ, я лэжьыгъэмкӏэ, сэ сщӏэрэ, фи нысэ цӏыкӏухэм щхьэкӏэ, ди нысэ цӏыкӏухэр, жысӏа, фэри дызэхэфхыу пӏэрэ? Дауэ хъурэ фи ӏуэху, дауэ щыхъурэ унагъуэ фызэрыхьам фи ӏуэху? Дауэ къыфхущыт фи нэхъыжьхэр? Дауэ фэ фахущытыж? Хабзэ нэмыс фи яку дэлъхэр. Сыт къыфпаубыдрэ? Сыт фэ сыткӏэ фымыарэзы, сыткӏэ фыарэзы, сыт яхуэфщӏэфрэ гукъыдэж яӏэн папщӏэ? Сыт ауэдэу срепсэлъа? Зэи апхуэдэ псалъэмакъ зэӏуха радиом едаӏуэхэм драгъэкӏуэкӏыу зэхэтхакъым жаӏэу цӏыхухэм я гум дыхьат Ӏэдииху журналыр. Икӏи абы Письмо куэд къакӏуэу щӏадзащ, апхуэдизкӏэ тхыгъэ къакӏуэр куэдти, Рае лэжьапӏэм щеджэну зэман къыщыхудэмыхуэм деж унэм къихьурэ жэщыр хэкӏуэтэху абы зыщигъэгъуазэрт. Нэтыным Рае къыщиӏэтт унагъуэхэм лъэпощхьэпо яӏэхэр, зыӏууэ гугъуехьхэр икӏи хьэщӏэхэр къригъэблагъэурэ къигъэпсалъэрт. А зэманым радио зыщӏэмыт унэ щыӏэу къыщӏэкӏынтэкъыми, Псори Рае и псалъэмакъым пэплъэрт. Ӏэдиихур зыгъэхьэзырхэми ди хъуэпсапӏэщ, фи гурыщӏэхэм дытехуэну. Аращ гуфӏэгъуэ къыщӏытщыхъур дэтхэнэ фи зы письмори, насыпу къыщӏэдбжыр, къэтӏэт ӏуэхугъуэхэр гулъытэншэу къызэрывмыгъанэр. Аращи, дызэрызэгурыӏуам тету, ноби дытепсэлъыхьынщ хабзэм. адыгэ хабзэу цӏыхубзым епхахэм. Цӏыхубзхэм яхуэгъэза ӏэдииху журналыр апхуэдизкӏэ республикэм цӏэрыӏуэ щыхъуати, ар езыгъэкӏуэкӏ цӏыхубзыр дывгъэлъагъу жари тхыгъэ куэд къакӏуэрт. Икӏи Рае еблэгъащ япэщӏыкӏэ Сэрмакъ къуажэм, иужькӏэ Тэрч куейм. Щхьэгъубжэм тетт а цӏыхухэр ауэ дызэхуэсати. Я парторгри, я председатели псори къэкӏуат ӏейуэ пщӏэ хуащӏу, едэӏуэ къудей мыхъуу ар къэкӏуати, а бэнакӏуэм къысжиӏауэ щытащ. Иджы пщэдей нэху дыкъекӏым субботэт. Субботник щыӏэт абы щыгъуэ. Субботник щыӏати. Уэлэхьи, жиӏащ, сэ мыбы сыкъыщалъхуам, къуажэм мыбы сыдэсщ. Космонавт къыщытхуашаи къэхъуащ дэ мыбы, жиӏащ. Цӏыхушхуэ къыщыкӏуаи къэхъуащ. Ауэ я лӏыжьри, я фызыжьри, цӏыхум яхэмыхьэж лӏыжь фызыжьри, я нысащӏэри абы я гъусэу, Я къуэри абы я гъусэу, абы я быныжхэри я гъусэу зэрыкъуажэу зэкъуэту къакӏуэу игъащӏэм слъэгъуакъым, жиӏащ иджыпсту фӏэкӏа. Абы щхьэкӏэ пщӏэшхуэ пхузощӏ, жиӏащ. Сымыукӏыту мыбдеж щыс цӏыху ди къуажэгъухэр щысу бжесӏэнщ, жиӏащ. Кхъа Алыхьым къигъэщӏам радиокӏэ захуэгъазэ, жиӏащ мы ди цӏыхухэм. Иджыпсту мыбдеж щӏэсхэми яжеӏэ, пщэдей субботникым къекӏуэлӏэн. Сори, жиӏащ. Зы махуэ гуэрым Рае лэжьыгъэ ӏуэхукӏэ Щхьэлыкъуэ конференцым кӏуауэ, къуажэм дэс цӏыхухъухэм губгъуэн къыхуащӏу Рае зыкъыхуагъэзащ. Уэ узэпсалъэри узыхуейри цӏыхубзхэращ. Дэ сыт ди лажьэ? Дэри дыхуейщ абы дыхэпсэлъыхьыну. Ауэ щыхъукӏэ дэри фыкъыттопсэлъыхь, е фӏыкӏэ, е ӏейкӏэ. Ягъэ кӏынкъым дэри зыгуэр жытӏэм, жаӏэщ аби. Нтӏэ, нтӏэ, жылэм ягу ирихьауэ, яцӏыхуауэ ӏэдиихур дауэ зэрыхыфӏэддзэнур? Арати, жьэгу пащхьэ тщӏы, жиӏащ. Жьэгу пащхьэм щамыӏуатэ щыӏэкъым, жиӏащ, жьэгу пащхьэм къримыджэж унагъуэм икӏыркъым. Жьэгу пащхьэм пщыхьэщхьэм сыхуейщ щыжамыӏэ щыӏэкъыми, абдейм дей дзыхь зым адрейм хуищӏу, зэрызэпсалъэм хуэдэу дызэпсэлъэн папщӏэкӏэ щыжаӏэм, фи жыӏэр къренэ ауэдэу тӏэ жысӏэщ аби, жьэгу пащхьэ фӏэтщыжри, абы иужькӏи илъэс тӏощӏрэ тхукӏэ дылэжьэжащ ди жьэгу пащхьэм. Апхуэдэу ӏэдииху журналыр жьэгу пащхьэм хуокӏуэжри, цӏыхухэр зыгъэпӏейтей ӏуэхугъуэхэр къыщаӏэту нэтын хьэлэмэт хъуащ. Жьэгу пащхьэм и нэтыным къыпэплъэ, абы седэӏуэнт жиӏэу гупыж зыщӏа псоми сэлам гуапэкӏэ зыхудогъазэ. Ныщхьэбэ фэ зэхэфхынухэр зэхуэзыхьэсар, зэзыгъэкӏуар сэращ, Афӏэунэ Рае. Аращи, фыкъыдогъэблагъэ ди жьэгу пащхьэм, девгъэтӏысэхи тӏэкӏу дызэвгъэпсалъэ, дызэвгъэчэнджэщ, дыздэвгъэгупсысэ. Сытхэм дыкъытеувыӏэн нэхъыфӏ? Дауикӏ сыт щыгъуи хуэдэу ди бынхэм, цӏыху хэтыкӏэм, нэмысым, хабзэм, тхыдэм. Ахэм къыщынэмыщӏауэ, Рае куэдрэ иужь итащ икӏи и гугъу дехьащ Иновещание нэтыныр къызэгъэпэщыным. Ар Москва итхащ, и цӏыхугъэхэм елъэӏуащ, сытми, икӏэм-икӏэжым пщыхьэщхьэм сыхьэтибгъум щӏидзэу Маякым щыщу сыхьэт ныкъуэ къратри, ари Рае иригъэкӏуэкӏыу щӏидзащ. Псалъэ Налшычщ. Хамэщӏ жыжьэм щыпсэу адыгэхэ, фыкъэдаӏуэрэ, дызэхэфхрэ? Псалъэр Къэбэрдей-Балъкъэр радиорщ. Ныщхьэбэ фэ фи псэлъэгъур Афӏэунэ Раещ. Фи пщыхьэщхьэфӏу си лъэпкъэгъу лъапӏэхэ. Абы хамэ къэрал щыпсэу адыгэхэр зэрыщыгуфӏыкӏар пхужыӏэнкъым. Бгъущӏ гъэм ипэхэм ди лъэпкъэгъухэм я зэпщӏэныгъэри нэхъ тынш хъуати, хэкужьым къэзгъэзэжхэри щыӏэт. Уже къэкӏуэжу щӏэдза нэужь лӏыжь гуэр си дей ныщӏохьэ. Сэ уэ узоцӏыху, уэ сыкъэпцӏыхукъым. Ухэт мыра, мыра? Нтӏэ, жиӏащ, сэ уэ ущызэхэсха пщӏэрэ, жиӏащ. Пщыхьэщхьэ ахъшэм, жиӏа, жэсы, жиӏэ, тщӏыну мэжджытым дыкӏуэу лӏыжь гуп, адыгэ лӏыжь гуп дыкӏуэу, щӏалэ цӏыкӏу, жиӏащ, мо радио псынщӏэ цӏыкӏум хуэдэ иӏыгъыу блэкӏырт, жиӏащ. Блэкӏырти, адыгэ макъ зэхэтхащ, жиӏащ. Цӏыхубз макъ зэхэтхащ, жиӏащ, уэрат ар, жиӏащ. Хамэщӏ щыпсэу адыгэхэ, жыпӏэу къебгъэжьауэ зыгуэр жыпӏэу щызэхэтхым щыгъуэ, щӏалэ цӏыкӏум дыкӏэлъыжащ, жиӏащ. къэувыӏэнур? Ар нэсри уже волнам текӏат, жиӏа волнам. Игъуэтыжакъым, жиӏащ. Алыхь, Алыхь, дэр щхьэкӏэ зыгуэр мэгузавэ, зыгуэр мэпсалъэ. Ауэ зы щӏыкӏэ къэдгъуэтын хуейщ мыри жытӏэри, а сыхьэт бжыгъэм дей тхъумэу хуежьэщ абыми. Къэдгъуэтащ, жиӏа. Дынодауэ дэ ди ахъшэм нэмэзым тохуэ ари дэ дыщыщӏэмысым дей и пщэ дыдолъхьэ, жиӏа ди бынхэм зыгуэрхэми ятхауэ дыкърохьэлӏэжри, ди унэ демыкӏуэлӏэжу абдей дыщызэхуэсри додаӏуэ. Телевидением и махуэм ирихьэлӏэу ди ветеранхэм къалэн ящысщӏат журналист лэжьыгъэ зырыз ягъэхьэзырыну. Мо пенсэ щыс журналист цӏэрыӏуэу щытахэр абы зэрыщыгуфӏыкӏар пхужыӏэнтэкъым, тӏэкӏуи гузавэу бгъэдыхьат япэу ягъэзащӏэм ещхьу. Абы щыгъуэ Рае игъэхьэзыра журналист лэжьыгъэм щыщ пычыгъуэ ди гуапэу фыдогъэдаӏуэ. Иджы куэд щӏакъым. Республикэм щекӏуэкӏащ фащэм, лъэпкъ фащэм и махуэ жари. Ар зыгуэрым къигупсысауэ ауэдэ ӏуэхукъым, ар лъэпкъыр зыхуэныкъуэ ӏуэхущ. Лъэпкъыр илъэс куэдкӏэ хуэныкъуащ фащэм, адыгэ фащэм. Мис иджы Сэралъп Мадинэ и фӏыщӏэкӏэ, и жэрдэмкӏэ, и къарукӏэ мы унэ дахэшхуэр зригъэпэщащ. Ауэ унэр дахэ жысӏэ щхьэ нэхъ дахэжыр мыбы щӏэлъ фащэращ. Мыбы ущрихьэлӏэнущ. Адэ зыгъэз зэман дэ дымыщӏэж зэман лъандэрэ ядауэ щытауэ, зрахьауэ ауэдэ фащэ. Мыбы ущрихьэлӏэнущ нобэ унагъуэ ихьэ цӏыхубзхэм щатӏагъэ фащэм хуэдэ. Лъэпкъым зрахьу щыта, лъэпкъым къадекӏуэкӏыу щыта фащэм ещхьу, къэпцӏыхуу зэрыадыгэ фащэр ахуэдэщ Мадинэ зэлэжьар. Мы унэм фӏыгъуэу, дахэу, гуапагъэу, хуабагъэу щӏэлъыр сэ схужыӏэну къыщӏэкӏынкъым, ауэ ар зи ӏэдакъэщӏэкӏ, ар зи жэрдэм, абы зи къару тезыгъэкӏуадэ, абы зи гъащӏэр тезухуа Сэралъп Мадинэ иджыпсту езым жедгъэӏэнщ ахэр. Мадинэ, уи махуэ фӏыуэ, ӏуэхуфӏ къохъулӏэну икӏи къохъулӏауэ собж сэ ӏуэху дахэ ӏей Тӏэкӏу тхутепсэлъыхь мыбыхэм. Нэм къыӏуидзэ дэтхэнэ зыри гъэщӏэгъуэнщ, дахэщ, гуапэщ, цӏыхум и гум и хуабагъыр кӏэрылъ хуэдэу къыпщохъу. Нтӏэ, а ӏуэхугъуэр, а ӏуэхугъуэм дауэ ухэша хъуауэ япэрауэ? Ухэша хъуа иужькӏэ уи гъащӏэр абы дауэ тебухуа? Япэу жысӏэнщи, си гуапэщ нобэ ди унэм япэ дыдэу укъыщӏыхьауэ услъагъуну. Ауэдэ нэхъыжь дахэ диӏэу щытмэ, сэ упщӏэ куэд нэхъ усхуиӏэщ сэ къызэптыным и пӏэкӏэ. Сэ нобэ мы плъагъур е пщэдей тлъагъунур е къэхъуахэр, ахэр псори зы ӏуданэкӏэ зыпыщӏауэ, мис мыдей сэ си теплъэ, сэ сэ зэрыслъагъум хуэдэу сщӏауэ нобэ згъэлъагъуэращ. Рае и бынхэм, абыхэм я быныжхэм чэнджэщэгъу яхуэхъуу, дэӏэпыкъуэгъу яхуэхъуу псэуащ. Ахэр гъуэгу пэж тегъэувэнми икъукӏэ сэбэпышхуэ хъуащ. Цӏыхур балигъ щыхъуам деж и хъуэпсапӏэр зыщ, ӏэщӏагъэ нэхъыщхьэ зэгъэгъуэтын, лэжьапӏэ увын, унагъуэ тэмэму ихьэн. Мис а псор Рае зыпэмыплъауэ игъуэтат. Си насыпыр сытым щыгъуи щэ, сыпэмыплъауэ къокӏуэ сэ. Плъагъурэ сыщыщӏэтӏысхьэм щыгъуэ, ауэдэу сэ сыздэкӏуэну си гугъамрэ сыздэщӏэхуамрэ зытехуакъым. Сэ сымыщӏэкӏэ абы сыкӏуащ, зэрымыщӏэкӏэ. Ущӏэхуащ. Лэжьыгъэр сэ сыщылэжьэн хуейуэ сызыхуеджар, сызыхуэхьэзырыр газетрати, газетыр къызэхъулӏакъым, къызэхъулӏакъым жыхуэсӏэр сыӏухьакъым, сыщылэжьэну къысхуихуакъым газетым. Сыздэкӏуар телевидениерати, ноби ныджэби си анэш. Абы сыкъикӏыу сыздэкӏуар радиорати, сыкъыщалъхуа унэщ. Творческэкӏэ сыкъыщалъхуа унэр дауикӏ радиоращ. Зэрызэхэфхащи, Рае насыпыфӏэу зыкъилъытэжт икӏи гъащӏэ къигъэщӏамкӏи арэзыт. Абы журналист къэхутэныгъэ иригъэкӏуэкӏахэр ди щэнхабзэм дежкӏэ. икъукӏэ хэлъхьэныгъэшхуэщ. Рае и фэеплъри игъащӏэкӏи мыкӏуэдыжынщ.